Adishatz monde, aué que vam parlar de quin se hè char, quin se prepara char. Pr'amor ja vos deuetz pensar qu'ei quauquarren que demanda un saber hèr precís e qu'ei sustot fòrça codificat. Alavetz, en 1908, era Escòla de las Pirenèas que hec un numèro especiau de la sua revista Era Votz de la Montanha, tot consacrat a la hèsta de Sent Joan en Gasconha. E que vos propòsi donc d'escotar eth testimoniatge de Joan Soler de Ventura, poèta gascon de Harrèra en Barossa, e d'escotar un extrèt deth sòn tèxte Eth ser de Sent Joan ena Hauta Barossa. Tà començar, que vos diderè que qui venguessa tà Harrèra eth deluns de Pentacosta, que poiria veir que tot va en dondena aqueth dia. E coma aquerò, non sabetz pas qu'ei aqueth dia qu'òm halha char? Ò plan, de tota la vita eth char que s'ei halhat e plantat eth deluns de Pentacosta. Donc, per tau dia, es conscrits que van hèr char. D'auti còps qu'èran es darrèrs maridats qu'èran tenguts de hè'u. Mès ué, coma es cambia tot, qu'ei es conscrits qu'ac balhan. Ara punta deth dia, parten dab eras picas en còth, e que te vos van hèr càir en bòsc eth mès polit perjau de hai que tròban entà hèr char. Un còp eth chai en tèrra, qu'ac pelan entà qu'auja bona amiada, e a còp de vetilhs que l'embauçan denquia que i a pòrt de parelh. De tant que s'empredan era joenessa que flòcan, eth parelh que va cercar char. Eth char, ua pèça de boès de 40 a 50 pams de long, que s'halha tara vrespada. Qu'ei encara un trabalh de halhar char. Cau èster per mens cinc o sies òmes, eths uns hè cunhs, eths autes hè canelhas dab era pica, e dab ua massa trucar cunhs a granas cabelhadas. D'autis hèn torniar e netejar clòt tà plantà'u. Eth char que's planta tostemps en madeish clòt. Tà halhar, qu'òm comença tostemps peth cap gròs, qu'òm espartèla en crotz, après qu'òm hica un gròs cunh tà'u hèr badar, e dab ua andòrta de mata qu'òm le sarra tot eth torn, tà que non s'esparque de tot. Un còp aquerò hèt, tot eth çò d'aute que va tot sol, hèr canelhas e trucar cunhs. Eth cap prim, qu'òm ne laisha 9 o 10 pams sense halhà'c, pr'amor qu'ei per aquiu qu'òm le quilha. Ò ben après, tà quilhà'u. Sus eth ser, quan eth solelh se plega, qu'ei eth moment de botar-s'i. Tot le monde que s'i amassa, eths uns que pòrtan còrdas, eths auti escalas, de cortas e de longas, d'autis que venguen damb pèrjas. Qu'ei a remarcar que tà quilhar char que i cau adreça e precaucion, e anar doçaments. Non cau pas qu'òm parle totes ath còp, n'i deu auer que un entà parlar, entà comandar. Un còp quilhat, un gojat que i puja ath bèth cap tà botar ua garlanda que las gojatas an hèt dab boish e dab nenas, damb un malh tot flocat. En un arren de temps, sustot se parla de hebèch, eth char ja ei sec. Donc, quauques comentaris sus çò que venguem d'enténer. Donc, eth ròtle tradicionalament tengut pes darrèrs maridats. Donc, eth nòvi que presida a la halhada e a la quilhada, e la nòvia, ath contrari, qui s'ocupa de las flors e la decoracion. Donc, de segur, eth char qu'ei un simbèu fallic evident. E mès qu'aquò qu'ei un rite de fertilizacion de tot çò que viu o tot çò que pòt dar era vita. Après, per rapòrt a la faiçon de quilhar, coma descriu Soler de Ventura, o coma ací a Sent Pè d'Ardet, que's pòt hèr amb còrdas, amb pèrjas, amb escalas. S'a podut hèr tanben en temps, trobam atestacions, amb parelhs de vacas o de bueus. Mès segur, segur que deu èster un moment participatiu e collectiu, ua hèsta abans de la hèsta. Un moment on eth vilatge, per tan petit que sia, a çò còs. Que parlam de patrimòni immateriau, Mès que vedetz que la natura e l'uman qu'i son a còr. E lo que m'estimi mès de véder, d'enténer arrambalhar monde e sorriscles e crits, mès lèu que de véder un har tot sol quilhat en ua plaça vueita per ua maquina. Atau. Donc, atau s'acaba aqueth cincau episòdi, que vos digui a deman entà parlar de las halhas e que vos digui sustot, còp sec, tà respóner as vòstes comentaris. Adishatz.